Witam Was serdecznie. Słuchajcie, czas na golenie i jest co golić. Co nie zmienia faktu, że trzeba najzwyczajniej w świecie przedstawić kolejną maszynkę. Czemu? Bo ostatni pojedynek był bardzo krótki. Po prostu przeciwnik, jaki melon, poddał się tak zwanym walkowerem, jeżeli chodzi o konfrontację z Fatipem Grande Open Comp. Zdarza się, przestraszyła się konfrontacji i było po temacie. Tylko że jakoś tak śmiertelnie się przestraszyła. Nic to. Lecimy dalej. Słuchajcie, kolejna maszynka, już ostatnia, jeżeli chodzi o kwestię paczki od kolegi Borata. Pozdrawiam, Borat. No, dzisiaj będzie ciekawie. Dzisiaj będzie bardzo ciekawie i bardzo budżetowo i bardzo tanio, więc najzwyczajniej w świecie nie ma się co zastanawiać. Tylko słuchajcie, sprawdźmy, czy da się ogolić maszynką, która nie kosztuje $2. Dokładnie tak. Nie mylicie się. Cena nie goli. A czy naprawdę jest to podejście adekwatne do dzisiejszego golenia i ta teza będzie obroniona już z taką brutalnością, że bardziej się nie da? Słuchajcie, nie zmienia faktu. Przedstawiam Wam maszynkę Yuma. Dokładnie tak. Yuma. Nie mylicie się. Taka jest nazwa tej maszynki tureckiej. Słuchajcie, YM-403 to jest kod tej maszynki, ale Yuma to Yuma. I nie myślicie o tym, co ja myślę. Jak ktoś jeszcze nie oglądał bardzo ciekawego filmu i właśnie ten cytat Yuma to Yuma, no to proszę bardzo. Bardzo ciekawy film, pokazuje pewne zaszłości z lat minionych. Polecam. Osobiście przyjemnie mi się go oglądało. Ale dzisiaj o goleniu, a nie o Yumie. Chociaż Yuma jest tutaj też. Słuchajcie, bardzo malutki kartonik. Ultra malutki kartonik. Czemu? Bo ultra malutka maszynka. Co tutaj mamy? Jak niecałe $2, to nie ma tutaj wykwintnych fenomenów. W języku tureckim opisane różne ciekawe rzeczy, o których nie mam zielonego pojęcia, bo nie znam tureckiego, ale produkcja turecka jest. Made in Turkey. Proszę bardzo. W środku zaraz się dowiemy, co jest. Otwieramy komisyjnie. Tytan w komisji. Proszę nie spać, dzisiaj nie będzie ekstrasów, acz za niecałe $2 się da ogolić albo skalpować. Zobaczymy. Słuchajcie, pojawia nam się takie coś, więc oficjalnie jeszcze raz Yuma. Dokładnie tak. Turecka maszynka, skrajnie budżetowa. Jak sami widzicie, co tutaj mamy? Absolutnie totalną interpretację na przykład maszynek Zollingen. Oprócz tego, że mamy tutaj na czapeczce, tak, pieczęć wyrytą Yumę. Z drugiej strony mamy pustą powierzchnię, jeżeli chodzi o rączkę. Słuchajcie, maszynka nic nie waży. 27 gramów. Słuchajcie, niektóre maszynki aluminiowe ważą więcej. Tytanowe na pewno troszkę też. Ktoś by powiedział, Snowy to pewnie aluminium. Amelinium? Nie wierzę, że to jest amelinium. Jakiś metal to pewnie chciałby być. Jakiś stop to na pewno jest. A z czego, jak i czemu, to już jest naprawdę producencka tajemnica. Co nie zmienia faktu, że słuchajcie, 27 gramów mamy tutaj, jeżeli chodzi o masę. Więc no, waga mało śmieszna, ultra lekka. Mamy 70 mm rączkę, więc też jest mało. Jak za mało jak dla mnie. Ona jest tak filigranowa, ja naprawdę nie mam dłoni jak bochny chleba, a jest mało. Ale kształt głowicy, i na zdjęciach to zobaczycie, to jest ewidentnie zaciągnięcie z tak zwanej klasyki jakości, którą jest w wielu różnych maszynkach zauważana. Czy właśnie Zollingen, czy właśnie Gillette, czy nawet w takiej jednej pani, która będzie się konfrontować z nią, polskiej, naszej rodzimej produkcji z lat minionych. No ale to już niedługo. Słuchajcie, skupiamy się na niej. Rączka, klasyka gatunku, tak zwany słupek, wielokąt, pusto w środku, 2 piny, rozkręcamy. Słuchajcie, nie ma co mówić, krótki gwint, bardzo krótki. Co ciekawe, bardzo piny króciutkie, jeżeli chodzi o umiejscowienie żyletki i no może być różnie. Jak któryś z Was się nudzi, to można sobie z tą maszynką zrobić lunetę.
pełen pogląd sytuacji na przestrzał. Co ładujemy do tego sprzętu? Minora. Dokładnie tak, dawno nie było Gillette Minora. Wiecie, moje pierwsze żyletki testowe, które były na tym kanale. Bardzo lubię, bardzo czasem chęcią wracam. Gillette Minora, jeszcze produkcji zza wschodniej granicy, co nie zmienia faktu, że naprawdę moim zdaniem wiedzieli, jak robić żyletki i nadal w zapasie Snowiego są. Jeżeli chodzi o nałożenie żyletki, przez te dwa króciutkie piny i tą czapeczkę, która jest bardzo obłą i świetną, absolutnie świetną, jeżeli chodzi o kwestię precyzyjności wykonania maszynki, lepiej tą żyletkę przytrzymać. Dokładnie tak jak w slancie, bo różnie z nią może być. Nie jest tu jakiś dramat, nie jest tak jak w Fatipie, ale lepiej ją przytrzymać. Tutaj akurat nam dobrze wyszło. Overhang jest i to taki całkiem sensowny, także jak ktoś jest wrażliwy, chłopie, miecz samurajski po nosie, albo wybierasz ucho lewe, prawe, któreś padnie. Słuchajcie, grzejemy sprzęt. Naprawdę niesamowicie wykonana, bardzo budżetowo. Tutaj nie ma jakości, efektywności. Tu jest po prostu Yuma. Ale jak to goli? Nie wiem. W formie ciekawostki, sezon ogórkowy w pełni, więc najzwyczajniej w świecie lecimy. Grzejemy ją. Co jeszcze dzisiaj? Jeżeli chodzi czym wyrabiamy, stęskniłem się, a lubię, uwielbiam pędzel Artur Żółkowski Workshop Valhalla. Dokładnie tak. Indywidualna produkcja dla Snowiego. Uwielbiam poroże jelenia, prawdziwe, nie jakieś plastikowe, nie jakiś z odlewu dziwnego, prawdziwa natura zaklęta w tak zwanego dzikusa. Więc to jest pierwsza rzecz. Jeżeli chodzi o kwestię co po goleniu, to po goleniu. A jeżeli chodzi o czym się dzisiaj golimy, tutaj już mamy Stirlinga, tak zwany człowiek śródziemnomorski. Tutaj macie grafikę, tu się pojawi co nieco, tu będzie przedstawiona koncepcja i kwestia, jeżeli chodzi o to właśnie mydełko. Błękitna obwoluta, bo dobrze wiemy, że w Stirlingu zawsze kolor pokazuje, jaki klimaty, kolory zapachowe się poruszamy. Pokazuje, że mamy coś rześkiego, morskiego i tak dalej. I człowiek śródziemnomorski teoretycznie powinno być typowa ozonowość. A wcale tak nie jest. Ale że moc Stirlinga jest niesamowita, to wiadomo. Kolega, jeden z moich widzów, Patryk, dzięki Patryk, pozdrawiam. Trzecia, już ostatnia próbka Stirlinga, którego Snowy jeszcze nie znał, a pozna. Właśnie tutaj nam bucha zapachem. Słuchajcie, limonka z cytrusem jest na pewno, ale ona jest przełamana melonem, który też wyczuwamy, więc tak już się wodniście robi. Jest troszkę też drzewa, jest jakiś cedr, może drzewo sandałowe, chociaż musiałbym długo szukać. Może jakaś sosna, bynajmniej troszkę zielono-drzewiaście, plus melon, plus cytryna i limonka. Podobno jakaś ambra i piżmo. Nie wiem, ja tego nie wyczuwam. Ciekawa taka mieszanka, nie? Taka nieoczywista, dosyć złożona, zastanawiające. Powiem wam szczerze, zastanawiający zapach, aż z tych świeżych, spokojnych, morskich. Wiadomo, jak jest melon, to jest takie trochę przełamanie tej limonki, tej cytrusowości. Słuchajcie, Valhalla do roboty. Wół roboczy też tutaj świetnie się sprawuje, jeżeli chodzi o każde mydło, więc ja chcę się już ogolić. Z faktu takiego, że nie ma tutaj się co ociągać, robimy swoje. Zapachy dzisiaj typowo letnie, co nie zmienia faktu, że no na dworzu, jak to u nas, albo symulacja Sahary, tak jak ostatnio było i na goleniu, i na dworzu, i za oknem. A teraz jest symulacja w lipcu, już chyba klasycznie, bo to taki klasyk gatunku. Symulacja jesieni. A co? Trochę deszczu, 16 stopni, też jest fajnie, nie? Więc ogólnie ja akurat nie marudzę, bo wolę tą wersję niż 40 stopni w cieniu. Ale no, mamy przestrzał niesamowity. Naprawdę można zwariować. I kto marudził, jak było systematycznie 40 cm śniegu, może nawet u Snowiego więcej, minus 20, minus 15. I komu to przeszkadzało? Przez tak długi czas było tak ładnie i przyjemnie. A teraz mamy góra, dół, góra, dół, góra, dół i zwariować można. Co nie zmienia faktu, że ja już odliczam dni. Zgadnijcie, do jakiej pory roku. Słuchajcie, wracamy do golenia. Tak, niesamowicie. Melon mi się tu uaktywnia, naprawdę. Razem z tą limonką i z cytrusem. Melonik śmiga. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie i przyjemnie. Ciekawy naprawdę zapach. Bardzo ciekawy.
Tego Stirlinga jeszcze nie miałem i ten Stirling ogólnie nie rzucał mi się za bardzo w oczy, więc super. Naprawdę, jeżeli chodzi o Stirlingi, armia zapachów, wersji, mydełek, to kwestia wyboru. Każdy Stirling Tallow, każdy Stirling Lanolia, Muscle Shea to jest święta trójca, która daje rewelacyjne poślizgi, rewelacyjne właściwości. Każdy Stirling idealny balans cena-jakość, idiotoodporne wyrobienie i efekt finalny na twarzy bardzo, bardzo zadowalający. Co nie zmienia faktu, że zapachów ci u nas dostatek, można wybierać, przebierać, kombinować. Stirling w sumie bardzo dobrze i z premedytacją dzisiaj wybrany. Po pierwsze zapachowo, no bo nadal latam i może trochę w odboju w wersji spokojniejszej. Po drugie, ja naprawdę nie wiem, czego się spodziewać po tej maszynce. Taniej już się nie da, bo ona jest tańsza niż wszystko, jeżeli chodzi o tradycyjne golenie, wydaje mi się, bo nawet patrzyłem na AliExpress różne tam jakieś maszynki, które też będą w formie testów, dla jasności. Już nawet niedawno coś tam przyjechało, przypłynęło, czy przyleciało do mnie, już nie wiem jaką drogą, bynajmniej z Dalekiego Wschodu, tak zwane bardzo, bardzo budżetowe wersje, ale na żyletkę. Jak jest sercem bijącym żyletka, to w mojej definicji jest to tradycyjne golenie, a nie jakiś badziewny plastik z drapakiem do tapet, zwany potocznie systemówką. A może nawet 6 ostrzy, może 12. Niedługo kawę będzie parzył i też będzie dobrze. Niektórzy to będą nazywać goleniem. Nie na tym kanale. Co nie zmienia faktu, że słuchajcie, takie fikuśne fikumiku, a szczególnie teraz, jak jest tak zwany sezon ogórkowy, możemy sobie zrobić. A czemu nie? I Borat nam tu podrzucił Yumę. A jak dobrze wiemy, Yuma jest Yuma. Słuchajcie, lecimy, już się pięknie świeci. No Valhalla po prostu, ten pędzel robi robotę. Artur. No, co ci będę mówić? Jest dobrze. Z każdym goleniem coraz bardziej. Jest dobrze. Uchwyt, wiadomo. Jak mamy poroże jelenia, no to nie może być inaczej. A jeżeli chodzi o pędzel dzikusa, to dzielnie wyrabia ze Stirlinga tłustą, świecącą, popatrzcie. Stirling po prostu. Więc już zaraz się golimy, już zaraz ogarniamy temat. Na głowie już się ładnie odbija to, co się ma odbijać, czyli światło w czaszce. I taka fryzura najlepsza, szczególnie lato. Już nawet widziałem, niektórzy skracają, słuchajcie, swoje fryzurki. Pozdrawiam Łukasz. Łukasz też, ale Łukasz tak tyle, żeby było wszystkie 0,0. Wtedy jest dobra fryzurka na lato. Co nie zmienia faktu, że słuchajcie, idealny okres. Szybko, krótko, przewiewnie, aerodynamicznie, umyć, przeciągnąć 2 razy ręcznikiem, sprawa zamknięta. Jakieś fryzury, jakieś kudły, jakieś coś mi tu rano wstaje, trzeba czesać. Nie ma czasu na to, ludzie, żyć trzeba, a nie włosy układać. Polecam. Taka fryzura najlepsza. Na każdą porę roku. Po prostu. Lecimy. Zobaczcie. I bardzo fajnie pachnie. Naprawdę, ten cytrus limonkowo-cytrusowy jest fajnie przełamany, jeżeli chodzi o kwestię tego melona. I jeszcze jakieś tam drzewo w tle. Jest dobrze. Jest naprawdę ciekawie. I lecimy. Nie śpimy. Chodź tutaj Stirling, bo jestem ciekaw, czy $2 mnie ogolą. Niepełne 2. Tam było 1,99 doca. Więc sobie możecie przeliczyć, ile ta maszynka kosztowała. Po prostu praktycznie nic. Niesamowite. Niesamowite. Szczerze, jakbym się uparł, to żyletki niektóre są droższe niż ta maszynka. Naprawdę. Niektóre żyletki są droższe. Dzikus Valhalla, rewelacja. Bardzo ładnie pachnie. Naprawdę bardzo fajnie. Połączenie tego melona z tymi limonkami, jeszcze jakimiś tam zielonymi nutami, fajnie to pachnie. Bardzo oryginalnie, bardzo przyjemnie, bardzo rzeźko. Nie tak typowo, klasycznie cytrusowo. W sam raz na lato. A wiadomo, jak Stirling wymyśli zapach, to nie ma to tamto. Jak to się mówi. Nie ma to tamto. Słuchajcie, acz niedługo. Trafiłem ostatnio bardzo fajną pozycję. Już niedługo będzie na kanale.
komplecie z tak zwanym następną, jeżeli chodzi o pojedynkowania się z Yumą, związaną z piłką nożną, czyli z mundialem, bo przecież mundial pięknie się nam toczy, chociaż cuda tam się dzieją dosłownie. Więc słuchajcie, warto oglądać kanał, bo już niedługo połączymy tradycyjne golenie z piłką nożną. To się będzie działo dopiero. Także już zapowiadam, będzie ciekawe. Nie, spokojnie. Korkiem nie będziemy się golić, ale konotacje ewidentnie będą. I to z polskiego podwórka, czyli mojego rodzimego. Dla moich subskrybentów spoza mego kraju, Polski. Słuchajcie, jest dobrze, jest bardzo dobrze, jest bardzo przyjemnie. Stirling zaraz da to, co ma najlepszego w sobie, bo Valhalla już dał to, co najlepsze sobie. I zobaczymy, co dobrego Yuma ma nam do powiedzenia. Szczerze jestem bardzo ciekawy, czy się potnę, czy nie. Aun w gotowości. Aun, nie alun żaden. Więc w gotowości. I będziemy tutaj kontrolować sytuację. Ale jak z tego dobrze coś ciekawego wyjdzie, słuchajcie, no to cena nie goli. A czy Yuma goli? To się dowiemy zaraz. Słuchajcie, jest malutko, jest leciutko, jest króciutko, jest taniutko, po prostu wszystko jest. Jedziemy. Turecka myśl przewodnia, jeżeli chodzi o tradycyjne golenie. Niesamowite. Ale Turcy są znani z tego, słuchajcie, z całym szacunkiem do tej narodowości, bo niesamowicie kultywują tradycyjne golenia. Wielu subskrybentów z Turcji mam. Pozdrawiam wszystkich oczywiście. Że tam nie musi być drogo, żeby było dobrze. Już w mydłach do golenia o tym wiemy i przedstawimy jedno w następnym filmie, ale nas interesuje ta pani. Pierwsze przejście z włosem do roboty. Yuma. Utrzymanie przez wielokąt, jeżeli chodzi o rączkę, bezproblemowe. Wiadomo, ktoś to po to wymyślił swego czasu. Nie dociskamy, bo nie znamy. Jest ultra leciutka, ale jak goli. Z tego co czytałem, różnie jest z tymi żyletkami, jeżeli chodzi o kwestię utrzymania. Dlatego mówię, przy zakładaniu zwróćmy uwagę, czy leży równo. No ale nie oczekujmy od tej produkcji jakiegoś fenomenu, jeżeli chodzi o spasowanie wszystkiego. Także no, siły na zamiary troszkę, prawda? Ale ułożenie jakieś sensowne nie jest problematyczne. Bez najmniejszych jakichś dłuższych momentów da się ją, najlepiej ją właśnie przytrzymać w tej czapce, dokręcić i gra muzyka. Słuchajcie, ona coś goli. Co czuje na twarzy? Nic, co stwarza dyskomfort. Na razie powiem szczerze, nic nie będę mówił. Nic, co sprawia, że jest nieprzyjemnie. Zarost, jak widzieliście, był niemały. I zobaczmy. U Stonika na kanale wiadomo, niektóre maszynki są z tak zwanego poziomu takiego cenowego, a niektóre z takiego, no tam na dole. I dają radę. I dają radę, słuchajcie. Mi się wydaje, że kiedyś usłyszałem taką bardzo fajną wersję opinii, jeżeli chodzi o właśnie takie spasowanie, jeżeli chodzi o takie ułożenie żyletki w takich maszynkach tanich z takiego metalu, to by się chciało powiedzieć, ze stopu niewiadomego pochodzenia, albo nawet materiału niewiadomego pochodzenia. Na live'ach wtorkowych. Pozdrawiam, Tomek, że to są maszynki regulowane kapciem, klapkiem. Jak przywalisz, taką masz regulację. Po prostu. Za każdym razem inną. Słuchajcie, Stirling jak to Stirling. Oczywiście na twarzy zostawię to, co ma zostawić. I bardzo dobrze. Trochę wody jeszcze dodamy. Ja nie będę wyrokował, ale zobaczcie. Pierwsze przejście z włosem, bo wiadomo, że pierwsze z włosem i pierwsze przejście to jest ściągnięcie nadwyżki.
robi robotę. Nie jest to nieprzyjemne, co się odbywa na mojej twarzy. Naprawdę z czystym sumieniem, z pełną premedytacją mogę to nazwać definicja tradycyjne golenie. Golenie, nie skalpowanie. Słuchajcie, na razie zobaczymy, co będzie dalej się działo. Absolutnie zero stresu, słuchajcie. To maleństwo, to filigranowe, maluteńkie coś goli i to jeszcze goli na tym etapie, po pierwszym przejściu, wizualnie nawet skutecznie. Skóra, że tak się wyrażę, nie naruszona na razie. Z tak zwaną minorką się dogaduje. Szok. Znaczy, to, że z minorką to nie szok, ale zobaczmy. Jestem naprawdę ciekaw. Coraz bardziej. Drugie przejście w poprzek. Yuma do roboty. Ona naprawdę przyjemnie pracuje. Dosyć głośna, no bo rączka jest pusta. Materiał pochodzenia nieznanego. Tak zwanej składu też nie znamy. Ale żyletka pracuje. Pani Gillette Minora ma tutaj płaszczyznę i pole do popisu. Niesamowite. Naprawdę niesamowite. Szkoda, że tej maszynki wcześniej nie miałem w rękach. To bym ją naprawdę pokazał w roli głównej na naszym podcaście Cena nie goli. Zapraszam, z Łukaszem popełniliśmy taki podcast i ta maszynka powinna być normalnie wsadzona w ramkę jako hasło przewodnie, jeżeli chodzi o kwestię właśnie tej tezy. Cena nie goli. Ale, no właśnie, na ostatnim goleniu mówiłem wyraźnie i to było takie chyba fatum, że wraz z ceną jest jakość, wraz z ceną jest metal, do którego można mieć zaufanie, wraz z ceną jest wykonanie, jest firma, ktoś się podpisuje, ktoś zadaje sobie trud, żeby maszynka była wieloletnia albo dożywotnia. I najbardziej zabawne, że ostatni właśnie wypadek z Jaki Melon pokazał, że jednak no jak cokolwiek spadnie, wcale nie z jakiejś potężnej wysokości na powierzchnię twardą, to ta jakość gdzieś niestety w cechcie nie jest ukryta i w momencie, gdy maszynka się, że tak się wyrażę, ożeni z kaflami, to potrafi popełnić samobójstwo. A inna, którą na przykład kupisz z aluminium, ze stali, z mosiądzu, z czegokolwiek sensowniej i bardziej wykonanego niż z jakiegoś proszkowanego, sklejonego czegoś z ładnie położonym kolorkiem, nawet świecącym, to powiem szczerze, że no później jest niestety płacz i zgrzytanie zębów i tak zwany pogrzeb maszynkowy. Więc cena nie goli, ale cena jest wyznacznikiem jakości. I tutaj akurat jest w drugą stronę. Żeby sobie ktoś nie pomyślał, że Snowy uważa, że musi coś być 2 złote, 3 złote i też się można ogolić. Można. Jak goli, to jest głowica, charakterystyka, geometria, ale czy trwałość tej maszynki jest już adekwatna, wieloletnia a propos tej ceny, to już jest inna bajka, inna historia. Podejrzewam, że nawet komedia dramat czasami. Więc to jest druga rzecz i miejmy to na uwadze. Szczerze, jak Melon postanowił odejść z tego świata, to uśmiałem się w duchu. Uśmiałem się po prostu, mówię, akurat o tym mówiłem na ostatnim filmie, że cena nie goli, ale cena jest wyznacznikiem. I zdarzyło się nieraz. Rockwell 6. Nic, totalnie nic. Mówię o stalowej wersji. Nic się nie stało. Henson, to jest drugi przypadek mój, kiedyś też mi spadł. Nic się nie stało. No i teraz Jaki Melon i po temacie. Ale jak zobaczyłem, zresztą widzieliście na shortcie, tutaj jeszcze Wam raz przedstawię, jak ktoś nie widział, zdjęcia. Co odsłoniło pęknięcie? No to już wiedziałem, oho, ktoś tutaj gruboziarnisty proszek nam tu sprasował i nazwał to czym? Znalem, złomolitem, czy jakimś innym określeniem. Powiem szczerze, można się zdziwić. A przy okazji trwałość takiego
właśnie sytuacyjnego momentu jest niestety weryfikowana. Danina, panie Walhalla, ja wiem, że kraina szczęścia, ale oddawaj co nasze. I powiem szczerze, dużo się nażar, dużo. A my tutaj będziemy pod włos się golić, szlifować jumą na błysk, więc musimy tutaj mieć dużo szczęścia na twarzy, zwanego pianą ze styklinga. Dobra. Wyczyścimy. Wielokątna rączka, wszystko fajnie, ale mimo wszystko nie moja maszynka. Trzecie przejście pod włos i teraz już będzie wszystko wiadomo, co z tej jumy wyniknie. Ale wierzcie mi, ona nie goli nieprzyjemnie, wręcz odwrotnie, ona goli przyjemnie. To jest w ogóle autentyczny numer hit po prostu. Mam absolutną arsenał maszynek, które mogę powiedzieć, że o wiele mniej przyjemnie, bardziej agresywnie, bardziej tak nieprzewidywalnie, szarpiąco goli niż ten Mikrus za niecałe $2. Niesamowite. I to jest, słuchajcie, cudne w tradycyjnym goleniu. Jak golisz się nowocześnie, czyli z dzierakiem do tapet wieloostrzowym, plus ten wybryk chemii w puszce, to wiesz, czego się możesz spodziewać. Niczego. Ale zawsze tego samego. Niczego. A tutaj, w tradycyjnym goleniu, to jest niesamowite. Zmieniasz jeden detal, na przykład takie maleństwo i się okazuje, nie no, przecież to jest jakaś zabawka, to jest coś dla dzieci, to daje się maluchowi, niech popatrzy sobie na maszynkę, bez żyletki oczywiście, żeby sobie nikt nie pomyślał, że znowu go odbija. Niech popatrzy, niech się cieszy, jak wygląda i jak będzie się w przyszłości golił. I co się okazuje? Nie, to jest maszynka dla dorosłych i to nawet goli. Niesamowite. O, właśnie nie wiem, czy słyszycie. Zaczyna pięknie padać. Teraz taki rytuał codzienny. Systematyczne deszcze. Codzienne, wielokrotne. Ale natura akurat po tych upałach potrzebowała tego, więc nie marudzę absolutnie. Żyjąc blisko natury widzisz, jakie spustoszenie takie upały robią. Ludzie myślą tylko o sobie, ale natura też jest ważna, wiecie. A bez wody jest ciężko. Szczególnie przy takich temperaturach. Tu nie ma co poprawiać, słuchajcie. Niesamowite. Niesamowite. Normalnie szok. Ciekawostka Dropsa. Ta maszynka. Dzięki, Borat, słuchajcie. Na początku się zastanawiałem, co to w ogóle jest. Jak mi powiedziałeś z tą maszynce, to ja nie wiedziałem, jak się ustosunkować, bo nawet nie wiedziałem, że taka maszynka istnieje, szczerze. A teraz bardzo się cieszę, że się nią golę. Bardziej niż bardzo. W ramach ciekawostki i poszerzania świata i horyzontów tradycyjnego golenia. Okej. I szczerze, już się cieszę na następne. I szczerze, już się cieszę na pojedynek. Bo już się cieszę na przeciwnika, którego będę wreszcie mógł zaprezentować na tym kanale. Spod strzechy polskich wynalazków. Red Alert. Okej. Geometria tej głowicy jest sprawdzona, tak jak mówiłem, klasycznie w absolutnie wielu rozwiązaniach z przeszłości. I to zdawałem sobie sprawę, że to może zadziałać, ale wierzcie mi, patrząc na nią, nie nabierasz jakiegoś potężnego zaufania, mówię, ale sprzęt. Tylko co to w ogóle ma być? A się okazuje, że jeszcze troszkę tutaj pod żuchwami, bo to już czułem, że poprawka musi być, żeby mieć po prostu poziom do golenia akceptowalny, który by mi pasował. O, słyszycie? Jeszcze docina.
ale docina. Ona cały czas pracuje. Ona pracuje i to nie jest jakiś żart. Ta maszynka robi robotę. Ja cię proszę, Juma, koziej brudki to mi tu nie zostawia. Wilk z kozią brudką to nie jest dobra koncepcja. O. Okej. Okej. No i gra. Słuchajcie. To są normalne dzisiaj tutaj jakieś jaja. Tak to należy nazwać. Sezon ogórkowy w pełni. Ale to naprawdę nie są żarty. Bo my się dzisiaj ogoliliśmy. I to jak? Zaraz wam powiem. Szok. Okej. Ostatnio muszę zwracać uwagę, jaki ręczniczek biorę, bo niektóre zostawiają takie frędzelki. I w momencie, gdy później na filmie patrzę, mówię a to nie zacięcia, to czarne jakieś tam mechaty, dziwne rzeczy. Słuchajcie, Stirling wiadomo, klasa sama dla siebie, nie muszę nic mówić. Bardzo ciekawy zapach, bardzo fajny. Kolejny ze Stirlingów, które przetestowaliśmy na tym kanale. Nieoczywisty, złożony, letni. Jest ok, jest naprawdę bardzo ok. Ale skupmy się na Yumie. Słuchajcie, szkło, ja nie żartuję. Szkło, czubek brody, takie mikro, ale naprawdę tu jeszcze by poheblował. Wąs jest prawie, że ok. No, to jest dokładnie tak jak na czubku brody, że jakbym jeszcze tutaj mocno dociągnął, to jeszcze może było ok, ale naprawdę nie chciałem. Pod żuchwami tak, czuję schowaśki, nie powiem, że nie, dół jest świetnie, ale czy to jest poziom niedogolenia? W żadnym wypadku nie, bo to i to po zimnej wodzie zaraz się schowa. Tutaj schowaśki jakieś będę czuł, ale powiem wam szczerze, poziom ogolenia, jaki czuję na twarzy tym sprzętem, niesamowity. To jest niesamowite. Wierzcie mi. Trzymając tą maszynkę w ręku, zastanawiasz się, czy to jest zabawka, czy to jest żart, czy to jest jakaś kopia, nie do użytku, ale do oglądania, Zakładasz żyletkę, która bardziej przewidywalnie i bardziej sensownie i bardziej poważnie wygląda niż ta cała maszynka razem wzięta. I co ciekawe, że w tej maszynce, w tej maluteńkiej maszynce za niecałe $2, efekt finalny jest taki, że mogę spokojnie z łazienki wyjść i powiedzieć, ogoliłem się. Owszem, jutro czy pojutrze już będzie ewidentnie. Jutro już będę czuł, bo na bardzo nisko bierze, ale bierze, zobaczcie, nie jakiś kolizyjnie, nie kontuzyjnie. Nie ma tu problemu. Trzeba troszkę poprawić. Tu nie ma agresji. Tutaj jest jakaś efektywność. Ewidentnie jakaś efektywność jest. Tu jest golenie i to tradycyjne. Ktoś tutaj postanowił tę głowicę, że tak powiem, zasięgnąć z poprzednich rozwiązań większych firm i bardziej zauważalnych i bardziej dobitnie skupiających się na tradycyjnym goleniu swoją tradycją i historią i stworzył Yumę. Czy Yuma goli? Goli. Szok. Naprawdę szok. I słuchajcie, podpisujemy się. Tak. Cena nie goli. I bardziej niż Yuma już absolutnie żadna maszynka nie potrafi tego pokazać. No słuchajcie, z $1,99. Taka jest cena tego sprzętu. Słuchajcie, po goleniu, nie mam zestawu, bo to była próbka, jeżeli chodzi o kwestię Stirlinga, ale mam Clubman Pinuat. I co? Tequila Tease. Ona już chyba raz była na kanale, ale chcę ją jeszcze raz. Czemu? Bo właśnie te serie, takie rześkie, limonkowe, idealne są na tą porę roku, więc słuchajcie, rozhuśtamy tego gina w plastiku. Tak, nie mylicie się. Clubmany wszystkie są w tym tandetnym plastiku. Fajnie to jest przetłoczone, ładnie to wygląda. Czemu to jest w tym plastiku? Nie wiem. Tajemnica Poliszynela, słuchajcie, jeżeli chodzi o tą kwestię. Skręcamy zieloną. Tak jest, zieloną nakrętkę. Kryza, tak troszkę trzeba uważać, bo ona za mocno nie trzyma, ale też jakoś ultra beznadziejnie nie leci. I słuchajcie, jest pięknie. Jest rewelacyjnie. Wszystkie Clubmany po prostu są świetne. Jest limonka, jest trochę ambry. Jest też wanilia i to piżmo, ale
jest pięknie, to jest takie zbalansowane, to nie jest czysta limonka. Tu jest coś fajnego. Normalnie chciałoby się powiedzieć tequilę Polano, chociaż ja nie łykam, ale moja skóra lubi sobie łyknąć i dzisiaj sobie zachciała. Świetny na lato, naprawdę, jak wszystkie Clubmany. Trochę sobie go opracuję na twarzy, ten zapach jest spokojny, to nie jest tłusta woda, ona już praktycznie znikła. Idealna na lato, idealne na upały. Jak ktoś lubi uniwersalne na każdą porę roku, jeżeli bym cokolwiek tu zmieniał, to ten beznadziejnie tandetny plastik, ale 177 ml przyjemności. Super, naprawdę. Clubman to jest Clubman. Słuchajcie, no świetne golenie. Co wam będę mówił? Naprawdę świetne, niekontuzyjne, przyjemne golenie. Więc jednym słowem, Yuma jest Yuma, a ta Yuma goli. Cena nie goli, Yuma goli, wszystko się zgadza i ja chcę zobaczyć Yumę już z mydłem. Rodem z Turcji, też nie za jakieś potężne pieniądze, a zrobi robotę. No a później przedstawimy jej przeciwniczkę. Ale najważniejsza jest aktualnie Yuma, więc już Was zapraszam na następne golenie, które będę mógł nazwać tureckim goleniem. Trzymajcie się, miłego popołudnia. Cześć.